Бүгін мен һеҙҙе тәңкәләрҙе нисек итеп айырым, беркетеп сығыу тураһында еңел ысул өйрәткем килә. Бының өсөн без селтәрҙе тотош бәйләп сыҡҡандан һуң, ошо рәткә мин ошо тирәләй тәңкә теҙеп сыҡҡым килә. Тамбурный вышивканың ысулы менән ҡулланырға мөмкин. Шулай итеп мин бәйләп сыҡҡандан һуң, полук столбикка оҡшаған күтәрҙе артабан аңлатам нисегерәк килеп сыға ул. Ырғаҡты тишеккә тығабыҙ, сығарабыҙ күҙҙән пряжаны һәм күҙҙән дә сығарабыҙ. Тағы ла ырғаҡты тишеккә тығабыҙ, күҙҙе сығарабыҙ, күҙ аша сығарабыҙ. Ошо урынға килеп еткәс, беҙ тәңкә алабыҙ да ошо булған күҙҙе тәңкә аша үткәрәбеҙ. Үткәрҙек һәм артабан тағы ла бәйләп китәбеҙ. Был ысул нимәһе менән яҡшы? Ҡайһы саҡта беҙ тәңкәнең сифатын белеп етмәйбеҙ һәм ваҡыт үтеү менән ул ҡарайыуы мөмкин. Ҡарайған осраҡта селтәрҙе һүтмәҫ өсөн айырым ғына ошолайтып тәңкәләрҙе бәйләп сығырға була. Тағы ла мин мына ошонда килеп еттем. Ошонда ҡуям икән. Тимәк, тәңкәне алабыҙ да тәңкә аша ошо епте сығарабыҙ пряжаны. Күҙгә тығабыҙ, һөрәп сығарабыҙ, күҙ аша үткәрәбеҙ.